Dungi sapung masih Adam dohok si Hawa jolma nai jadi gabe-gabian maibana di tubuhon masih kain jalani nama nunga magulia usada bawasian Adonai. Dungi diulahi mama nubuan si Abel angginai kabe pangmahan biru-biru masih Abel alai si ulah hauma anggo si kain. Dungi di laon-laon yari dibuan si kain masian pagbini haumana bayan pelean tu Adonai. Jadi dohot masih Abel mambuan sian buah baju ni biru-biruna dohot sian tabu-tabuna. Jadi lomo marohani Adonai mambirin si Abel dohot na pinelehonai. Alianggo si kain dohot na pinelehonai dang dibiring. Jadi pusung marohani si kain jala rupi imbuhina. Dunginin Adonai matok si kain. Puasa tumpu suruham jala puasa rupi bohim. Da songonodo molo nadinggan diulahoi mahadiga kon nibuhi ale molo si diulaho nadinggan mangonggop dosai di labung pitu makalungu toko alai ikon ho mangarajaisa. Dongi makatai masih kain dohot si Abel angginai ale donggo di hauma nasida masih kain dopak si Abel angginai jala dibunuh ibana. Jadi nina Adonai matu si kain di dia do si Abel anggimi dakku boto nina tung aha masih parorot anggiki tung au masih parorot anggiki alai nina Adonai ma aha do nabi nahenmi mau ngaung do si tanoi mudah di angkim sahatu au otpe gumodang matuguku tuho asa tu tanoi napaganggang babana napangangang babana cuma lo mudah dianggim sian tangan mi molo diulaho tanui dang belehonon na gogona tuho mapasopas jala madoado na maho di tanoon dong ini nasikai mamatok Adonai dag betas sesa do sakidi bain balgana di dunga di babaliwau sadagan sian tanoon jal di magtabuni na maau magadopon buhim gabe mo pasopas jala madoado na maau di tanoon jadi manangisin na jupangan nau punungon na maau alani na Adonai mamatok ibana atong manangisin na mabunuh si kain pitulopit abulon na dongi di bain Adonai matadda sada tu si kain asal nang dibunuh manangisin na jupangan ibana dongi mangisugut masih kain sian bohi ni Adonai lau magian tu tanonon natukan habisakan sian porla idin dungi sapung masih kain do jolmana jadi gabe-gabean maibana jala di tubuhon si Hanok dongi dibuka masada soso di bain ma goag ni sosori Hanok mangihuton goag ni anak nai dungi di tubuhon si Hanok masih sigat manubuhon si Mehuyael manubuhon si Metusael manubuhon si Lamek alai anggo si Lamek dua do jolmana dibuat goag ni nasada si ada goag ni paduaon si Zila dongi di tubuhon si ada masih Jabal ibana do opun di sude akan na mangingani udung-udung dohot nama pinahan ia goag ni angginai si Jubal ibana do opun di sude akka si piti hasabi do Sogdam si Zila pe di tubuhon do si Tubal kain pada ni sude akka si bau ditobaga dohot bosi ia iboto ni si Tubal kain si naema do dungi ni nasi Lamek matu jolmana na duhai si ada dohot si Zila bege hamu maswaraku hamu ale jomma ni si Lamek pinggol hamu matok sakon sena bunuaku do sada bawa ala ni bugaki jala sada doli-doli ala ni bo sakon alai aimolo pitu hali abulon ya si kain ikon 70 hali pitu abulon anggo si Lamek dungi sapung masih ada muse do jolmanai jadi tubuhon mas anak sada di bain magoau na siset ay nunga disoluk konde bata tuau sada tubuh na asing sikat ni si Abel na binunul si kain ninda tubuh ma dohot anak di siset tubuh ma dohot anak ni siset sada di bain magoau na si Enos ujui ma dipuka halak pa jojo goau ni Adonai.